Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Rohingya National News torfóttu aijja onorár madarasar mazé aigiyé. Onorár madarasa yián ki nam ze? Al Madrasatul Mahadul Firdaus Al Islami. Ji, ar onorá zibá uggúa eçé entán loó ziya, entán ibár mazé fura kemor mazé hodún madarasa asé, ar kintu howán madarasa onorár Wefakul madarasar mazé fawán goijjé ze? Añárár e Wefakul Madarisor emtahánor mazé církot goijjé ze guñça kemor mazé Musoni óite Kutufalongor las matá foijjonto zedún kem asé. Ji. Héçe bútore bec asé, kintu añárár ere Wefakul Madarisor mazé eight óiyore kanuni touror uore emtahánot církot goríbolla bóli. Ji. Madarasa eight óiye de háit anctowán. Háit anctowán. Te eçé hon hon jamat asé ze? Eçé añárár eçé eight óiye de, añárár zibá niki sorkari touror uore mani añára ekkán Wefakul Madarisor emtahán dibolla de asé, jamatore tayin goijjí héçe dourar fuain, jamate ular fuain, jamate cahrumor fuain, jamate háctumor fuain, jamate dohumor fuain, ar tahfizul Kuranor satro ólore de asé emtahánot církot goríbolla ekkán añára program loi de ze. Te eçé kula hale ze onoráttu emtahánor hórkot goríbolla sentar howá óiye ze, hon hon kemor mazé sentar? Añáráttu emtahán loibolla, emtahánor de asé hol rum kayem goijjí de sairgán. Ek nombor óilde yián Baluháli 1 or mazé Madarasa Mahadul Firdaus Al Islami ek nombor. Dui nombor óilde Kutufalongor mazé Madarasa Al Markazul Asari. Dui nombor hol rum yián. Tin nombor hol rum óilde Madarasa Muhajir wal Ansar D3, D4 or mazé. Ji. Toi arekkán óilde Lambaciyar mazé Madarasa Rahmaniya Darul Hadis. E sairgán hol rum kayem goríyore añára mut de asé emtahánot církot gorédde toloba ól dóille 1020 wá satro asé. Aji. E fuain híinore kuedeng goríyore zagar wasaat sai, ze zagat zedún añçe, saiyore de asé añára de asé yián emtahánor sair hóror mazé toksim gorí diyore, borat gorí diyore de asé gorí diyé. Toi eçé ze emtahán zibá gorór ibár mazé hon hon jamat emtahán gorór ze? Ere añárár hol rumor mazé de asé mani Doura Córifor fuain asé de, mosolan añárár ek nombor hol ziyánor mazé, ji, Doura Córifor mazé 109 zon fuain córik asé. Ji. 11 jamat zibáre ula hoó yíanor mazé 50 zon fuain córik asé. Ji. Ar de asé ancto jamat zibáre Cárum bóli hoó, híbar mazé 31 zon fuain córik asé. Ar de asé zibá sair jamat, jamate Háctum, 279 zon de asé córik asé. Ar de asé dui kelasor fuain, jamate Dohum, 381 zon fuain córik asé. Ar Tahfizul Kuranor fuain de asé córik asé de 170 zon. Mut de asé 1020 zon fuaindóre toksim gorí di, héçe bútottu añárar éçe edún der, oinno hólor mazé oinnogún der deri ze. Onorár eçé emtahán goródde eçé sár howá asé ze? Añárar eçé sár de asé, emtahánor mazé zimmadari diyé de, añárar zibá Acraf boro de asé mani zimmadari gorér Mufti Anisul Mustafa sáheb, híbar Acrafor mazé Wefakul Madarisor emtahán de asé, ibá de asé óiye de, híbar mataátor mazé eçé ekkán hólor mazé añára fuaindór tedad saiyóre, añára de asé héçe hodún de asé nazurin keéngoijjí 10 zon 10 zon, ekkán hólor mazé 10 zon 10 zon nazur asé. Ji. Ar de asé sair zon otóba fuaindór hálot saiyóre, baáz zagar mazé só zon, baáz zagar mazé tin zon, endila endila, híin de asé mufattes bóli hoiyóre, ziín nazurinor uore negeran tákibo héndila keéngoijjí. Ar de asé ruzana foittó din zaibo de uggúa, dhoóñr uggúa héçe beggínor uore uggúa de asé mani jamat de asé añára kayem goijjí, hí héçe hítara de asé fañs zoinna uggúa guruf asé, hítara foittó din ruzana de asé hóle hóle zaiyóre ki gorér, cek gorér ze. Toi emtahán ibá hodin loiba ze onorá? Ibá añára cúru gorí 7 din foijjonto, zehétu añárar dourar fuaindór bútore sabjek de asé hátto asé, háttor mazé enzemam goríyore hát sabjek hísabe gorí zar. Ji. Baáz jamator mazé sairgúa foijjé, baáz jamator mazé fañssúa foijjé. Foilleyó kintu añáráttu dourar fuaindór lehás gorí, bec fuaindór lehás gorí de asé 7 dinor mazé emtahán hótom óibo. Aziya emtahán de asé last din ói zargói de ze aziya 16 Epril. Accá, onorár Wefakul madarasar mazé ar honó are madarasa no gorí de endila honó madarasa asé né? Endila yó kessú madarasa táigiyói, hítara beca beci perecan óiye, e madarasar Wefakul Madarisor emtahánor mazé církot gorí dibo de yíanolla, hítarare añára hoói de ki añára thaim, cót thaim ónor zoriya añára tuáñrare ehón ehón entezam gorí, eit goríyore fuaindóre entezamat furai no fariyum de étolla bóli, muúmikká ainda bosórolla bóli de asé tuáñrare Wefakul Madarisor mazé eit gorí, ainda bosór tuáñra de asé emtahánor mazé církot gorí faribá. Toi onora fuain zin emtahán loó ze, emtahán inor mazé fuain modorasar mazé ratiya táki goré né náki háñzina górot zagói ze? Hé, ze sairgán hól de asé, 68 wán modorasáttu, 68 wán modorasáttu ze toloba ól eçé emtahánot córik ór. Hítara sairgán hólor mazé zaráre zendila borat gorí di, kuedor mutabek di, ítarar hána, ítarar de asé táka, beggín hólor mazé ór, hólor torfóttu bicí bordac gorí, bicí tokolifór sáñte ítarar de asé dui thaim de asé hána, íin de asé añára hólor torfóttu de asé entezam gorí diya giyé. Ji, ji. Toi eçé modorasa inor mazé emtahán lodde eçé ar in zin niki eçé fuain ókkol asé, fuain in beggún razi asé né, ze beggún ettefakor sáte óiye de né náki onora in sabi sabi gorí goijjó de? 1948-or Borma azadi ónor fore óite añárar decór boro boro murubbi ól, asatezaye keram ól, muhaddisin óle beca beci kucíc gorí sail, kamiyab eddúr last foóñsai no fari. Ji, ji. Montor añára de asé, sorkaror de asé, jenosaidor zoriya añárattu zehón ekula aigiyói goi. E kemor mazé añárar koum, añárar de asé Ruáingga ulamaye keram ól, muhaddisin ól, ítarar bicí entezamor sáñte beggún botibe háter nizor kúcir sáñte ettefak óiyoré de asé, tará de asé, emtahanor mazé emtahan dedde, yián añára faa giyé. Beggún mane ettefak óiyoré mane, beggúne miting gorí ettefak óiyoré, onora ettefakor sáte goijjó de yián mane onora. Ói ze, añára yián honíkkone zur goríyoré de asé, hono tuáñrattú emtahan diya foribó, héen no ze. Ji, ji, onora mane beggúne mocuwara gorí ettefakor sáte goijjó. Ettefakor sáte óiye, ji, en óile incállah. Onorare añára Arakan Midiyar torfóttu beci cúkuriya ze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nazrul, apnar zagar mazé ki aijjó goijjó? Onora, ó Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar modorasar namman zainto sai, yar baade onor namman zainto sai. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Modorasa iyanor nam óilde ze Modorasa Rahmaniya Darul Hadis, ar nam óilde Moulovi Muhammad Idris. Ji, onora Wefakul Modorasar emtahan lodde iyanor mazé howán modorasa fak óiye ar howán modorasa kemp kula halor mazé howán modorasa asé ze? Wefakul Modorasar emtahanor mazé cirkot goijjé de 68 wán modorasa asé ze. Ji. Kemp ólor bútore Musoni óite Kutub Alom foijjonto iyanor bútore modorasa asé de, ere bútore 68 wán modorasa Wefakul Modorasar mazé emtahanor cirkot goijjé de. Ar tura bura duiyan ekkán cúñço cáñço modorasa cirkot no goré de asé. Ji, onorar Wefakul Modorasar emtahan zibá loór, ibár mazé hodún fuain fawán goijjé ze? Beggúne fuain óiye de 1020 zon fuain Wefakul Modorasar emtahanor mazé cirkot goijjé ze. Ére hon hon kelas fawán goijjé ze? Jamaate dura, jamaate ula, jamaate caharum, jamaate háctum, jamaate duhum. Toi modorasa inor mazé emtahan lobar somot mazé onora fuain in ki táke náki zagói? Fuain beci durottú aiccé de, hín beggún táke ze fuain tákar mazé. Modorasa zinor mazé añára emtahanor hól goijjí, inor mazé hána fanir bondobosto óiye, eçé hána fani nazir óite, mufattec óite, yar fore aminor sonduk óite, zin talebe elom ól emtahanor mazé cirkot goijjé asé, in beggúnore hól ze sairgán goijjé, hínor mazé hána fani óde ze fuain táke. Te eçé modorasa inor mazé fuain zin asé riziya, in eçé jamat honnúa honnúa onora emtahan goró ze? Iya, jamaate dura, jamaate ula, jamaate háctum, jamaate caharum, jamaate háctum, jamaate duhum inor ze. Ji, te onora zin megwang goró emtahanor sual hábos riziya, sual hábos inore hondilla gorí hontor tole goró ze? Sualor hábos in óilde ze añárar eçé baár kule cái zai no bolla, otoco fuainde hoi no faribálla, eri emtahan de hiyar age ki sual diye de yián fuainde hoi no faribálla. Ulamaye keram óle mocuwara goríyone uggúa aam bafe aminor sonduk hoiyone entahab goijjé. Ji. Yar fore abar sairgán hólor mazé sairgúa aminor sonduk entahab goijjé. Aminor sonduk zibá aam asé, íbaye zedin ze kitabkúa emtahan dibo, hédin fozorot emtahanor matro 15 minit age zibá hólot aminor sonduk asé, íbar hañsé foóñsai de, híbaye eçé 7 baze mesal 15 minitor mazé añárar fuain góla cúru gorí hólot, héçe gólai baade híbaye nazir ólor hátor mazé de de ze. Alhamdulillah, emtahan aziya céc ódde e foijjonto honódin ekkán sual honó zagar mazé óut óiye de héen ekkán sobut nái. Beci cúndor gorí yián onora entezam sár, sár hozon asó ze eçé? Sár, yiánor mazé añára nazir así de 10 zon, mufattec asé tin zon, aminor sonduk asé ekzon. Kula hale Wefakul Madrasar mazé onora sár hozon asó ze? Añára kula hale Wefakul Madrasar sairgán hól goijjé de eçé 45 zon nazir asé ze. Ji. Yar fore mufattec asé, einla cóñço mikká hól asé de inor mazé tin zon diye, dhoóñr asé de inor mazé fañs zon diye, só zon diye, héinla diye ze. Zaga saiyóne diya foijjé de fuain bec kom loi no zo. Te onora ibá zibá emtahan loó ze, Entán ibá onora ki mocorar sáte beggún ettefak óire loódde náki onora eçé honó disturb asé ze? Na, ibár mazé honó disturb nái ze, alhamdulillah, summa alhamdulillah, Allar bicí cúkuriya. Ulamaye keram ól ettefak goríyone e Wefakul Madares Al Arabiya Ar Ruhanjin tahta ecrafe Mufti Anisur Rahmanor andar zaiyone wefakor emtahán ibá ódde. Ibár mazé fuaindóre hána faní intezam gorá giyé? Ji, ji, fuain óite, nazur óite, beggúnore hána faní ziyánti hól goijjé, hé modorosa híyane, híinor beggín bordubari, ín ítara sóijjo gorér, beggín tarár torfótti ada gorér ze hé modorosar torfótti. Mesal yián óilde 4 nombor hól, yiánor mazé yiánor mudir óilde, zibá Molna Alhaj Holik Ahmod sáb asé, ibá híta aññí asé, beggínor bondobost gorí diyé. Ji, ji. Cúkuriya, tóile onora añára RNN Rohingya National News or torfóttu onekkán gorí cómoi diyé de, onora beci cúkuriya de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te onora zibá Wefakul Madarasar zibá giya entán loódde, entán loódde ibár sombonde onora añárar baáror zin siyasi jamator lidar ókkol asé, ítarare só loiyóre ar Bangladecor sorkarore onora ki hoitó soódde? Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Foila cúrur mazé Allar cúkuriya ada gorir, añára beggúne Allaye toufik diye Wefakul Madares goríbolla, Rohingya ókkol, Rohingyar fuainde taalim faibolla buli. Hás gorí añára Bangladecor sorkarore Allah subhanahu wa taala hár perecanittú, musibotottú, ocántittú hefazot gorouk. Kiyólla Allah subhanahu wa taalar rahámot loiyóre Bangla sorkare añárare ze modot goijjé, sára diyé, añárar biyaram, añárar aram, añárar taalim, añárar geza, añárar cúk cánti beggún segene segene kéyal gorédde. Yíanor mazé añára Bangla sorkaror, añárar Bangladecor prodán montiri Cék Hasina, íbar cúkuriya gorir, ar Bangladecor tamam murubbi ókkolor cúkuriya gorir, tamam eilla ulamaye keram ókkolor, tamam bacinda ókkolor añára cúkuriya ada gorir. Allah subhanahu wa taalattú acá gorir de, muntu añára mozlum Rohingyar sáte Bangladecor sorkar ar tamam zonogon táibo buli. Yárfore añárar murubbi ókkol, baáre zedún Rohingyar murubbi ókkol asé, tarár hañsé añára ekkán acá gorir de, cúde taalim, taalim hoóde koumor yían boro ekkán rukun, taalim sára honóggua koum torkir mazé zeddúr foóñsa fore foóñsi nofaré. Étolla añára zeddúr taalimor babote wefak óiyi, ettefak óiyi, yíanor mazé añárar Rohingyar murubbi ókkol beggún ettefak óiyore jinis yían muntu loizaibólla buliyóre tará yó mehénnot goríbo, duwá goríbo, kúci óibo, yían añára sair acá gorír. Ar yáte bosór cúru, muntu Allah subhanahu wa taala dec yíanot táki Arkánot zaigói, yáto decót zaigói, wefak yían to táa foribó, wefak to nam taalimolla beci zoruri. Étolla wefakor tamam zoruriyat ókkol añárar murubbi ókkole baáre zará asé, ítara kéyal goríbo, yíanor añára acá gorír, ar añárar murubbi ókkolólla añára duwá gorír, tamam perecanittú hefazot gorók fán murubbi ókkolóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.